السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pengasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ustadzah, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, secara khusus guru kita bersama, Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Lutfi Ahmad, ajunan sè molja Kiai Haji Muwafiq Imamuddin, ajunan sè molja Kiai Toha Zarkasyi, ومن معهم من العلماء والأساتذ، حفظهم الله تعالى ورعاهم، ومتعنا الله بطول حياتهم في صحة وعافية. Sè molja Ketua Panitia Penyelenggara Malam Peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus wisuda purna siswa yang ke-14 dari Taman Pendidikan Al-Quran Miftahul Huda. Bapak Kepala Desa sè jhughân bhâdhân kaulâ hormatè, sadhâjâ ajunan, Bapak, Ibu, wali murid, wali santri, rahimakumullah. Setiap yang bersinggungan dengan anak pasti adalah sesuatu yang menyenangkan, tapi melelahkan. Apa saja yang bersinggungan dengan anak menyenangkan, tapi melelahkan. Mon ta' parcajâ, ollèna ana' sebegitu juga. Ollèna menyenangkan, tapi melelahkan. Maka ketika mendidik anak, itu juga menyenangkan, tapi juga sekaligus melelahkan. Ini harus dipegang, teguh nih. Karena ketika tidak punya pemahaman ini, maka kadang-kadang kita mundur sebelum perang. Mendidik na'-kana' ngaghâ' lesso sakonè', melelahkan. La, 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 ampun, la, la, la. Karena memang ndak bisa. Jadi memang kita mau mendidik anak itu, èpadhâddhi ana' sè betul-betul hebat, saè, ghi ghânèka. Sesuatunya itu loh, cara kalau dinikmati menyenangkan, tapi juga melelahkan. Untuk lepas dari melelahkan, walau lelah, tapi kita tetap maju, caranya bagaimana? Nikmati. Jadi proses pendidikan itu harus dinikmati. Kalau tidak dinikmati, ndak bisa. Kadhi kiyaè beliau, Kiai Haji Lutfi Ahmad, ampon songkan kadhi beliau. Beliau ka'dinto ghi' morok. Èyatorè orèng ghi' alèngghi. Kenapa? Beliau berusaha untuk menikmati perjuangan ini. Semoga beliau senantiasa dipanjangkan umurnya. Terus èpasehat sareng Allah. Karena menikmati. Kalau kita tidak menikmati, ndak bisa. Coba sampèyan atanè. Atanè ini kan berat. Mon nèngghu hasèl, Ta' onèng sè mator. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng panin la tadâ'. Tadâ', pon sella panin ghuru tadâ'. Ma' bisa tadâ'? Jhâ' ghi' manjhâ' la otang kadâ'. Betul? Bâdâ istilah mon ru-biruna pajhâ', kan iku istilahna. Mon ru-biruna pajhâ' jhâ' nya'-tanya'an pèssè. Parpanè paèn sadhâjâ. Aotang, aotang. Cagherna mon panin. Lah, panin, ya tadâ'. Padâ bân orèng aotang ngandellaghi gaji ke-13. Dhâddhi mon ASN, pas gaji ke-13 sè andellaghi. Ko' terro otanga pèssèna. Bârâmpa? 3,5 juta. Engko' sakejjhâ' aghi' bâdâ gaji ke-13. Dhâddhi dhâri 12 rowa ètambâi sèttong. Gaji ke-13, bonus, ya. Jadi mon kalowar jadi bâgi bi' ko'. Èberri' 2,5 juta. Kemma dâjâ otang kèya. Cagherna gaji ke-13. Kala gaji ke-13, ya sella kalowar gaji ke-13, ya dâ' sakalè. Bhender, ghi? Pangalaman sè pagawai, pangalaman sakalangkong. Nah, kaulâ bân sampèyan sapanèka. Jadi, mendidik anak itu loh, mendidik anak lella. Terutama ta' langkong, ango' ngajhârâna morèd tèmbhâng ngajhâri ana'. Mon morèd kan ghânèng, maaf, ghânèng ko'-tako' kan. Marèn bân tokol bi' ko'. Neng-enneng. Mon ana', marèn tokol mèngko'. Ta' tarèma, ampon. Jhâ' ras-kerras. Adâ' èlang la. Man, bâ' ongghuwân. Heng, ta' bisa. Ta' bisa. Ango', bâ', ango' mendidik morèd sè laèn. Aro-toro morèd sè laèn. Mon mendidik ana' dhibi' jhâ' rèng bânnya' sè adukung. Eppa'an keras disiplin, embun lorga. Lorga, Pak. Dina, jhâ' ghuna abâ'na pacan ko'. Nèka dhâl-andhâlân. Dina ra, jhâ' ghuna abâ'na pacan ko'. Sella pacan engko', abâ'na pagghun atoro'. Terro ta' èberri'na kopi. Terro ta' ngakanna. Terro kor-pongkorna. Betul? Maka tidak sederhana. Dhâbuna Allah tidak sederhana. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wallahu indahu ajrun azim." Tidak sederhana kalimat itu. Dhâbu ka'dinto sè satu ayat tidak sederhana. Sebenar-benarnya pasti, adatul lil hasr, ngangghuy innama, pasti harta kalian, anak-anak kalian itu ujian itu. Itu bukan kaleng-kaleng, dhâbuna Allah, ya. Pasti, qat'i ghânèka. Jadi, bukan kaleng-kaleng, ujian lah, berrâ' nèka. Nah, oleh karena itu, karena ngabâs ka'dinto para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, mendidik na'-kana', na'-kana' nèka la ghentang ghânèka. Èngghi, jhâ' ta' tao makè bâdâ kèyaè jârèya ghentang. Ya, la toju' la. Ajâ marèna ghentang polè. Ini na'-kana' kan, di rumah. Lebur, menyenangkan kan? Ini ghun gojlok sakonè' ghânèka la jâgâ. Marèn ngèdhâ polè. Menyenangkan kan? Tapi juga, maaf, maaf, melelahkan. Jadi, melelahkan. Kenapa saya menyatakan dalam prolog pendahuluan pidato saya, saya ungkap ini? Karena biar sampean juga tahu, juga sadar, andaikan sampean sebagai pendidik, bukan ustad, bukan Ki Toha Zarkasi, tapi sampean yang mendidik sendiri. Coba bayangkan bagaimana lelahnya. Lessona, ro. Jhâ' ghulâ ngajhâri ana' bilân ghi' kènè' ghuru, a, a, pas bâbâ. A, a, bâbâ. Bhender, Ma. Bâbâ. Bâbâ. Ta' bisa. Jhâ' rèng bur-lebur nè èbâbâ kan, ghuru. Dhâddhi, bâ', èbâdhi, a, a, bâbâ. Bâdâ ghulâ kompoy bângkèn èajhâri bân abana. "Baba, mama." Baba, rowa mama. Embu'en sè èsebbhut. "Baba, mama." Wong ngajhârâna morèd. Morèd sambi lik-mandellighi. Oh, jhâ' tokol, kor laghâ' bhâi. Neng-neng. Sanèka. Nah, oleh karena itu, ketika lembaga pendidikan, ustadznya menerapkan satu kedisiplinan, ta' langkong nyo'on sapora, rèng towa jhâ' ro'-noro'. Sampèyan ma' ngoca', "Nèka mon èpadisiplin, tao, duh, ta' tao dâremma sabâ' ta' ka orèng lèma bârâ'. Dâremma, ya, ta', apa ca' Madhurâna disiplin, ya? Hah? Adâ' dâremma? Ketat, ya, ketat, ya. Adâ', ya, ketat. Ketat. Mon ghuruna maketat, disiplin berarti. Rèng towana kodhu narèma. Jhâ' rèng ghuruna maketat, rèng towana ta' narèma. Mon ta' narèma, ajhâri dhibi'. Hei, mon ta' cocok apidato, Ka'. Sampèyan tao ju-kajuwân sè ghi' kènè' kassa' mau dibentuk aghâ' bonsai napa ghuru kan, onèng kan? Ghuru mon terro èbentu'a sesuai dengan selera pemilik, ghuru sa talè'è, ghuru. Talè'è ghuru. Molaè miring ka kanan, molaè pas padâ bân jân-ojânan, molaè nga' beringin korong, nga' è jânggâ bârâ'. Èngghi kan? Ghuru ètalè'è, ghuru. Ètalè'è, èpasanèka molaè pas nga' beringin akorong sapanèka. Èngghi ètalè'è, ghuru. Ghulâ atanya ka sampèyan. Ètalè'è nèka sakè' ta' napa ta' sakè'? Sakè'. Harus jhâ' rèng kaju ta' èkèdhing serron. Betul? Lah, kita itu kan diikat oleh aturan. Aturan itu sebenarnya sakit kita itu. Karena kita berontak. Kita itu maunya, karena mon atoro' nafsu, kita itu maunya kan bebas. Bebas kita maunya. Tapi ketika tidak ada aturan sebebas-bebasnya, suatu saat pasti dalam hati akan merasakan kejenuhan. Kejenuhan. Satu negara yang ateis itu, yang tidak mengenal Tuhan, la ta' parcajâ ka Pangèran, itu bebas tuh. Azina'a, ngènoma, ngèco'a, oh, silakan, karena memang dia bebas, bebas nilai gitu loh, bebas moral, bebas, bebas dia. Tapi suatu saat dia akan merasa jenuh juga. Kok mau ada ya mulu ada rumah. Lah, kejenuhan itu butuh Tuhan berarti. Karena secara fitrah kita memang butuh Tuhan. Ndak bisa kita. Kita mengakui bahwa Tuhan itu ada. Secara fitrah begitu. Karena dari saking ditutup oleh kesombongan, sehingga ada banyak orang, ada yang merasa menuhankan dirinya, seakan-akan dirinya adalah mampu segalanya, walaupun dia tidak mengumumkan bahwa dia Tuhan. Padahal wong namanya manusia, "Wa khuliqal insanu dha'ifa." Manusia itu lemah, lemah. Oleh karena itu butuh kepada zat yang maha mampu, zat yang maha kuat. Siapa? Allah. Tabarakallahu ta'ala, tabaraka wa ta'ala. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka'dinto, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi, diikat oleh aturan-aturan. Sehingga Islam itu, ada yang menjelaskan bahwa Islam itu adalah wad'un ilahiyyun sa'iqun lidzawil uqulis salimah ila ma fihi sa'adatuhum fi ma'asyihim wa ma'adihim. Adalah aturan-aturan Tuhan yang mengikat, kemudian akan menggiring orang-orang yang punya akal sehat itu untuk menuju kepada sebuah kondisi dia akan menjadi orang yang bahagia di dunia dan akhirat. Berontak kita sebenarnya. Tapi apalah kita mau berontak? Wong itu sebenarnya, aturan itu yang mengikat sebenarnya ingin menjadikan kita manusia yang paripurna. Malè dhâddhi rèng molja, dâ' iyâ. Toh buktinya yang merasa berontak itu di awal-awal, setelah itu pasrah kok. Bâta iyâ. Apa bângkèrèng ta' kabâcce'an, rowa? Wah. Oh, jhâ' orèng kojhâ' labâng sè cèng-kancèng. Satèya andi' ana' lèma'. Kan sebenarnya mau berontak, tapi ndak bisa. Suatu saat pasti pasrah. Èngghi kan? Èngghi kan? Empèyan mondhuk è dhâlemma Kè Lutfi, mondhuk è Temporan, mondhuk è Kemuning, mondhuk sampèyan è man-kamman, è Berberingin dan lain sebagainya. Awal-awal mondhuk kan terpaksa dia tuh sebenarnya. Paè'. Paè'. Kenapa pahit? Karena biasanya bersama ayah, bersama ibu, bersama komunitasnya sesama pemuda. Bebas pegang HP dan lain sebagainya. Terus kemudian diikat oleh aturan pesantren, ta' ollè neggu' HP, molèya kodhu izin, izin pun masih ada klausulnya. Mon arèya mon sè matè, mon jadi sapopona ta' ollè, mon sè matè anona ta' ollè, mon kecuali embana dhibi', anu dhibi', harus ada itu. Mon sè dâteng hajji karè mèlè, ajâriyâ bân paberangkaddhâ sè molèya apa pamolèna sè molèya? Atau bagaimana? Ada aturan-aturan pesantren begitu. Kalau sampai pulang dalam 1 tahun empat kali, berarti dia tidak boleh libur dan lain sebagainya. Itu pahit itu. Dalam hatinya. Kenapa? Merasa kebebasannya terkungkung. Tapi suatu saat, apa? Suatu saat, pahit di depan, tapi suatu saat pasti happy ending. Nyaman, Pak. Pas jân nyaman sanèng pondhuk. Akhirnya dâ' remma? Tunduk, tunduk, tunduk. Pas lebur salat tahajud, lebur duha, lebur maos Qur'an, pas pèlak sè maosa kètab kuning, turot, kutubit turos, pas kemudian nèng-onèng pas bisa memahami tentang tek-tek agama. San la molè, ghâgghâ, Pak. Sè lambâ' paè, ro. Wah, manis ternyata. Pas dhâddhi qurrata a'yun. Èpandheng sèra' bhâi pas lebur. Pas persis bân kupu-kupu, butterfly. Bânnè kupu-kupu malam. Jâ' iyâ kok tako' mon kupu-kupu malam, ro. Ampo mabâto'an. Arèya ghepper, ro, ghepper. Ghepper, ro, jhubâ' asal, Pak. Dhâri ola', ro, Pak. Èngghi, kan? Kan dhâri ola', ro. Sèra sè ta' bâji' ka ola'. Sampè' dhâri sakèng bâji' ka ola', mon bâdâ orèng ka'dinto nèng masyarakat lakona ta' ghenna, apa èkoca' ola'an masyarakat. Bhender, bhender, ghi. Dhâri sakèng bâji'na ka ola'. Dhâddhi pas sampè' cekka' èberri' label orèng sè lok-ngerokan orèng, pas ngoca' ola'an masyarakat. Ola'an, ola'an, wuh, bâji'na ola'an. Pas ngoca', "Wo, ngoca' lètèrènga ola' bulu." Kowa. Kan sanèka kan bâdâ sè sanèka, ghi. "Wo, ngoca' lètèrènga ola' bulu." Kowa. Wa' terros begini. Tapi maaf, sè bâ'-jhubâ'na ola' nèka kan, ola' nèka kan mau bermetamorfosis kan. Mau berubah bentuk. Akhirnya napa? Dhâddhi kepompong, ro. Ghulâ enga' ka nyanyian ghulâ ghi' lambâ' bâdâ nyanyian-nyanyian bahwa persahabatan bagaikan kepompong. Iyâ kan? Dhâddhi, atapa, pas? Atapa? Andi' lèmbâng. San la andi' lèmbâng, dhâddhi kepper. San la dhâddhi kepper. Rèng Cangkrèng, rèng Jânggawa, rèng Gâjâsan. Kaloppaè jâ' ghâni dhâri ola'. Lepas temmo la, pas ghepper, Pak. Bahkan ghepper menjadi lambang keberuntungan. Mon bâdâ ghepper maso' ka roma, pas ngoca', "Bâdâ pèssè, rè. Bâdâ tamoy, rè." Bâdâ sè lebbi ekstrem, ngennèng arisan. Iyâ, bhender, orèng rejhekkè. Maca taon, bân, yo. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Ghepper nèka bânnya' macemma. Kèng pasèpa' nalèkana atapa, ghuru pasèpa', malè dhâddhi ghepper sè lebur. Mon ta' sèpa', pas dhâddhi ghepper ghâruwa. Mon nyabâ', wah, mabâto'an ka orèng. Heeh, ghepper anu, ghuru, lèmbângnga, ghuru, pas dhâddhi, wah, abher-ghepper sanèka pas dhâddhi to'-ngalto', ghuru. Ampon. Dhâddhi mon mondhuk sampèyan, mondhuk è dhâlemma Ki Lutfi, Kemuning, Temporan, mondhuk, pateppa' ongghu mondhuka. Bâ'na lagghu' war-kalowarna dhâddhi ghepper sè lebur rowa. Lah iyâ. Tako' dhâddhi nang-konang. Aduh, dhâddhi nang-konang. Nang-konang roma tèra' kèng tep-ketepan. Ta' patè asajjhâr roja. Iyâ, la kadhâng la padam, la kadhâng la odi', kadhâng la padam, kadhâng la odi'. Pas ngoca' ghuru mon bâdâ nang-konang, pas ngoca', "Bâdâ cobhâr, è." Pas tandhâna cobhâ. Pas ngonjhâng Susana. Pas ngoca', jadi kokon rèng matè kowa. Piyah mè' la bâdâ ra. Dhâddhi kokon rèng matè, wah, kalowar, wah, dhâddhi nang-konang. Aduh, ya Allah. Iyâ, rèng bânnya' cerita fiktif seperti ini, kadang-kadang pembodohan juga pada anak-anak kita. Pas tako' anak-anak gara-gara ghânèka. Padahal kèng embu'en la kabhuru ngèddhâ' rowa. Sènga', sènga', ya, bâdâ nang-konang, bâdâ coba jârèya marèn jârèya. Kok tako', padahal embu'en la katondhu. Eppa'en polè dhâddhi nang-konang. Wis. Aduh, ya Allah, arè pidato rèng lesso. La jâgâ'ân. Kokona jâgâ. Lanjut. Jadi, sekali lagi, abâli polè ka bahasanna Musleh sè pertama, bahwa mendidik anak itu menyenangkan tapi juga melelahkan. Apa yang dibutuhkan dari seorang pendidik? Sabar. Èngghi wali murid pasabbhâr kèya. Dukung. Sabbhâr ini bukan tidak bertindak, loh. Bukan tidak bertindak. Sabbhâr nèka bânnè pas neng-enneng, neng-enneng ro tunggu. Empèyan ta' andi' pèssè, ta' andi' apa, ta' alako, èkoca' sabbhâr, tunggu, kan. Bertindak gitu loh. Bila mana sudah terpentok, pas jhâ' la tadâ' usaha, la tadâ' polè, ya sini, la bâgiyân la. Bhender, kan? Usaha sampèyan mangkè bi' ghulâ soro sabbhâr. Èpasakola, iyâ, ta' èpasakola, iyâ. Padâ, iyâ, jhân soro sabbhâr. Bah. Bah, bahaya. Artinya napa? Usaha, Pak. Bismillah. Hasilnya bagaimana? Jhâ' langkong, hasilnya bagaimana? Empèyan la usaha, mon didik ana', pamondhuk la marè, èdhâ'ârin kalabân arta sè halal la marè, èdu'aaghi la marè, lem-malem bi' empèyan ètangè'è la marè. Sekali lagi, pas ternyata ana'na pagghun meller, berarti kènto ujian. Ujian. Loh, ma' kenapa kok pas ma' pas langsung mettok ujian? Bisa bhâi abâ' kèng ma' lè èuji. Atau abâ' lambâ' andi' sala, kèng malè ètebbhus dhusana. Atau, bâdâ atau ghi'. Abâ' ka'dinto, sejauh mana abâ' nèka èstona ka na' poto? Maksodda dâremma? Abhâstowa mon andi' ana' kadhâ' ghânèka. Ampon jhâ' maèn to-bâstowan, Pak, Bu. Mereka itu lahir gara-gara kita. Begini, ngghi, ngghi. Mereka itu tidak lahir langsung ceplung, des, keluar. Ghuru bânnè Sun Gokong. Ghuru bânnè Kera Sakti. Ghuru ollèna diusahakan. Can sapa jhâ' ghâjâ'ân, yu? Ta' ghâjâ', jhâ', yu. Jhâ' mon rèng ghâjâ'ân, kana'. Dhâddhi aghâbây ana' jhâ' ghâjâ'ân. La ilaha illallah. Ko' ma' buru nemmo nè aghâbây ana' jhâ' ghâjâ'ân. Haram enten ta' ghâjâ'. Jhâ' ghi' ca'-bâca'an, bâdâ sè ghi' angghuy wudu. Ma' kadhâ' jârèya ghâjâ', enjâ' ta' ghâjâ'. Ya tao mon, tao ka. Wah, mogok ngèdingngaghi. Lah, èngghi. Itulah bukan lahir ke dunia itu, maaf ya, bukan pas sekonyong-konyong lahir, itu, maaf, proses dari kita itu loh, Pak. Karena dari kita, sampean harus tanggung jawab. Ghulâ ghi' buru bâdâ kata-kata luar biasa. Èdingngaghi. Rumah sakit itu yang ada hanyalah rumah sakit ibu dan anak. Tidak ada rumah sakit ayah. Memang seakan-akan ayah itu memang ndak boleh sakit. Walaupun sakit, kita itu memang harus apa? Harus kerja, kerja, kerja. Ta' Pak Jokowi rèya. Dâ' remma ma' adâ' kerja kan. Apa ta' iyâ, iyâ. Jadi ayah itu memang ndak boleh putus asa. Jadi makè la abâ' nè sakè', jok aja. Karena memang kita tidak disediakan rumah sakit. Yang ada itu rumah sakit ibu dan anak, sabâdâ ro. Bhender, ngghi? Èngghi. Ayah, can kok. Iyâ, ayah rè ma' ta' èberri' rumah sakit, can kok. Jadi memang kita itu harus punya semangat gitu loh. Semoga kita para ayah diberikan kesehatan terus oleh Allah. Yang sakit, semoga diberikan kesembuhan oleh Allah. Semoga kita panjang umur. Amin. Dan apa yang kita lakukan, semoga bernilai ibadah. Semoga bernilai ibadah. Kaulâ san ngabâs èngghi ghâllu rè ca-kanca YouTuber. Jhâ' ta' tao ka jhâm. Asep sap bârâ' tèmor dâjâ lao'. Molaè 2.30 nompa' sepeda motor. Kadhâng kaulâ konjhângan ka Malang, mereka ini dâpa' ka Malang. Sè nyuting. Ma' ta' tako' ka bighâl. Apa kèng lebbi ghâl la tako'? Artinya apa? Ini para ayah ini. Ini para ayah. Artinya apa? Mereka itu maksudnya, ini harus saya usaha demi anak, demi istri. Memang saya ndak boleh sakit, begitu. Dina ko' makè sakè' jâ-kajâ. Iyâ, bâdâ, iyâ, ghulâ la, bâng tatabâng nè. Apa ta' iyâ, yo? Bârâ' tèmor dâjâ lao' asap sep-sap ta' ètemmo karowan. Ghâruwa mobil ghulâ, ghuru jâ' sakèng atawa serro, mènta pècet ro la. Ibu pocor mesin ro. Ta' osa infus, yâ. Sè pentèng ollè la ghântè'è. Èngghi, can ghulâ. Ya Allah, ini memang kita harus strong. Kita harus kuat, gitu loh. Jadi, kaulâ bân sampèyan ini sebagai ayah ini, kita memang harus kuat. Semoga Anda kuat, amin. Kuat secara fisik, amin. Kuat secara mental, amin. Harus kuat, kuat, kokoh. Demi siapa? Demi anak. Demi keluarga. Mangkèn nèka mon dhâddhi kèyaè, atamba nèka pon. Demi ana'na orèng. Bâdâ iyâ. Ètètèpin bân sampèyan. Demi ana'na orèng, artinya demi santrè, demi morèd, demi masyarakat. Bânnya' mon kèyaè. Bâk lakar bâk berrâ' lakar. Yonjhâng orèng, kanu, kanu, kanu. Mon sampèyan kan demi anak, demi istri, kan begitu kan? Mon kèyaè tamba ghi, demi santri, demi orang lain, demi masyarakat yang membutuhkan, macem-macem. Sala la abâ' jhât la masalah. Jhât la bânnya' masalah. Dâteng tamoy sè bânnya' masalah. Sambung du'ana kèyaè, abdhina ghi' buru marè atokar, cè' sarana kèyaè. Kèyaèna padâ ghi' buru. Iyâ, jhâ' padâ manossa. Tapi kèyaè ndak boleh bilang, "Wah, ma' dhâddhi empèyan. Ghulâ padâ ghi' buru marè, rè." Ya kan ndak bisa bilang seperti itu. Sama iyâ ongghu kowa. Iyâ. Coba. Dokter itu walaupun sakit tidak menampakkan bahwa mereka itu sakit. Karena mereka yang dihadapi adalah, beliau-beliau yang dihadapi adalah orang-orang sakit. Jadi berusaha teger, maksudnya, "Sakit apa, Pak?" "Ini, Dokter, saya lambung sakit, Dokter. Kok kayaknya ini makan sedikit muntah." Padahal dokter perpan gitu. "Oh iya, iya. Jangan banyak pikiran ya." Padahal dokter aja perpan. Ghi' buru maso' ka jeddhing ro marè ngotar. Hah? Bâ sakè', Bu'. Manossa, Bu', mana pola. Èngghi, ghulâ kan segghut ngessè'è neng rumah sakit umum Pamekasan itu. Banyak kenal dengan dokter-dokter. Èngghi, dokter-dokter spesialis penyakit dalam, SPO. Èngghi, spesialis penyakit dalam. Banyak sè wafat. Bâdâ sè di otaknya bermasalah. Bâdâ sè tao-tao wafat gara-gara nèka, can ghulâ. Iyâ, manossa la biyasa. Ijâ Nabi Muhammad sèdhâ. Polè ghulâ bân empèyan nèka. Enjâ' rèng la èdhâbuwi Nabi Muhammad ghi' ta' sèdhâ, lè Nabi Muhammad la èdhâbuwi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." La èdhâbuwi la. Polè ghulâ bân empèyan nèka. Duh, jâ' ghun rèng Janggawa pa ta' matè. Padâ bân Musleh, asli Janggawa lambâ' pa ta' matè. Waiting list lè, kè. Apa waiting list? Daftar tunggu. Daftar tunggu, ghun karè nunggu panggilan. Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan, "Mas, duduk saja sampèyan. Dhu, dhu, ma' jhâ' apa tè ollè sampèyan. Toju', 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 Cong. Toju', toju', adâ' sè aghântè, yâ. Mon rowa nyaman. Arèya tadâ' èghântè sakalè, yâ. Toju', toju', Cong, toju', Cong. Ai. Apa mon Rebbhu ta' pagghun katempowan, Kang? Ko' mala, mala. Bân sè Rebbhu jâgâ Kè Musleh, ko'. Wah. Jâ' jârèya kancana jârèya kana. Matè èghântè. Iyâ, bâsaghi bi' ghulâ la potè ollè. Arèya nyaman, lesso. Nyèngla dâ' sèsè. Bâdâ korsèna jâ' bhender. È dimma nemmo bân sè nè'-kènè' kadhâri. Allah. Allah. Toju', Cong. Toju' la. Sala bân ta' èberri' aèng kana. Toju'. Kènè' coba-coba panitia bân. Toju'. Toju', Cong. Toju', Na'. Toju'. Adhu, ma' ta' tèghâ ngabâsaghin. Macora sèhatan sè èjâgâ. Apa iyâ ghi' buru dâteng, teng dimma bâ'na? Ya Allah. Ajâgâ'â nyarèya orèng sampèyan bân sar. La, la, toju', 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 Ma', toju'. Apa la posang? È dimma komandan arè kana? Toju', toju', toju'. Toju', Bos. Yâ, Pak, kamera jârèya, Bos. Kamera èberri' montengnga. Adhu, la ondur, la. Assalamualaikum. Ya Allah, bân sar ngambulan. Dhu la. Èngghi, tako' èghighir komandan. Nèser ghulâ mon bâjeng-manjeng ngene. Wes, lamar neng-neng yo. Bân ta' berri' ring-ghuring ghun ghighir. 5 menit. Apa no kol 10, yu? Wala, kol 11 ambu toron, mayu. Tahajjud dah. Korang 10 menit. Apa ma' bâdâ kèyaè ghighir? Ya orèng apa rèng dinna'? Enjâ'. Neng ko' pas bilâ pidatoa. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, sekali lagi butuh kesabaran. Kaulâ bân sampèyan sè lakè' sè binè' kodhu sabbhâr. Jadi memang harus menjalani proses itu. Karena memang tidak bisa bim salab bim abakadabra, tak bisa aja. Arokun sulap, yu. Maaf, maaf. Sulap itu bisa seperti itu. Set, langsung bisa. Itu sebenarnya permainan trik, tidak nyata itu. Tidak nyata. Dhâddhi, sampèyan mon terro sè ceppet, ghuru berarti butuh sè ta' nyata, sampèyan. Dhâddhi, mon terro sè nyata, laonan. Laonan. Setahap demi setahap, bro. Sè ru-kaburu. Lah, iyâ, butuh proses, yo. Step by step. Ta' bisa ghulâ bân sampèyan, dot, langsung sanèka, dot. Coba sampèyan ana'na lahir langsung pas kuliah. Ana' langsung kuliah dâ' remma, jhâ' rèng mella' ta', aroghun mella', ngabâs ta' ngabâs. Jhâ' ngabâs bhâi laonan sè pas mella'. Sè pas mella' sè pas noro'an sè nèka bâdâ in-mainan, èpaghâdhâjâ noro' ghâdhâjâ, èpaghâdhâjâ kiri, noro' ka kiri. Ghuru laonan, ghuru. Dhâddhi proses. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon ru-kaburu ta' bisa. Jadi kesabaran itu artinya kita harus melalui proses, proses, dan proses. Enga' mangkèn nèka lho. Kenapa makanan itu banyak mengandung penyakit? Kaburu. Ajâm 40 arè, bellè, kan kaburu. Bhender. Nasè'en juga, bherrâs. Mon lambâ' sekian bulan, mangkèn ta' dâpa' sekian bulan. Kan èngghi, kan? Messa'an jhughân mon lambâ' sekian hari, mangkèn hanya hitungan 1, 2, 3 hari messa', pon. Ngècap kabhuru, ollèna kabhuru. Ghânèka, pon, bâdâna nga' mangkèn, nè. Ollèna kabhuruwân, nè. Èngghi, kan? Ollèna kabhuruwân, tanpa proses gitu. Mon lambâ', kan, berproses. Duh, jhâ' sè atana ghi' nyarè kaju lambâ'. Kaju. Dhâri sakèng hoso'en nyarè kaju, dâlla ta' tao makè kajuna sapa. La poko'na kennèng tono. Makè kajuna orèng, èpakrapang. Èobbhâr, Pa'. Anona karo kajuna èobbhâr. Èngghi sè ngamè' ghu'-lagghu' orèng, kan, terro èobbhâr gitu. Dhâddhi, lambâ' ngono. Proses. Aghâbâyâ mie, bâdâ prosesnya. Duh, mon lambâ' nèka, jhâ' dudul mon lambâ', abit sè ambungnga. Èngghi, kan? Abit sè ambungnga. Anapa? Alami. Alami. Mangkèn, duh, lekkas, pon. Mon can ghulâ, mon can ghulâ. Mangkèn sè ghârâi terapas napa? Sèttong kabhuruwân, duwâ' jellâ korang sadhekana mangkèn nèka. Sènga' mon lambâ' ghulâ ghi' lambâ', ghi' lambâ', ghi' Jatisari. Ghulâ segghut èpangaterraghi bân embu'. Aro mon tellasan korang 10 arè, 15 arè kadhâng ngangghuy tènong, ro. Kema-roma, kan? Senneng ghulâ nerraghi polana èberri' ontalan bân orèng. Bân cong èberri' ontalan. Lebur ghulâ. Dhâddhi, ghâruwa dhâri sakèng lambâ'na mon rèng lambâ', nasè'na sapèrèng. Jhâjhânna sapèrèng. Jhuko'en kan? Laèn kan, ghi? Bânnè sapèrèng, sapa, ro? Satobu. Dhâddhi, per roma seperti itu. Dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, sedus, Pak. Ghenna' jârèya la. Ghenna' nè ngedus jârèya. Jhuko'en nè'-kènè' bâdâ mèkawa. Bhender, bhender, bhender. Kalangkong. Yèn kènè', yèn kènè', bâdâ mèka. Jhâjhân dâ' iyâ, kènè', kènè'. Anu, Pak. Praktis sih kok. Iyâ, praktis apa? Cerrè' kok marè. Lah, jadi adhâbu, ekonomis, bhender. Ekonomis dicerrè', yo. Èngghi, jhân kènè', jhân kènè'. Alhamdulillah, nèng, jhân maju dâ' rèng terater, Pak. Ambu, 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 ambu lah, ambu, ambu. Alhamdulillah, anu, jhân, repot iku. Bâdâ sè ngoca', "Laèp." Bâdâ sè ngoca', "Liburan polè." Prèi. Ma' bâdâ rèng terater prèi. Lah nèka, lah nèka mangkèn, coba. Dhâddhi, sedekah la korang, orèng kabhuruwân. Yâ, nèka pon online, pon. Ta' temmo, ta' jelas roja, ta' jelas. Dhâddhi, mon lambâ' nèka mondhuk, ghi, mondhuk, ghi. Parèksanè ka kèyaè seppo-seppo. Mondhuk nè maènna 10 taon. 12, 13. Mangkèn 2 taon. Aduh. Èghundhulè pondhuk la pa' kalè. 2 taon la èghundhul pa' kalè. Bâdâ sè 2 bulân, ambu. Pas ngoca' nyang, "Alumni dimma, bân?" "Dâlem Ki Lutfi." 2 bulân. 2 bulân. Aduh, ya Allah. Tar nyettor kemmè. Jhâ' rèng ta' langkong, nyo'on sapora. Rèng towa lambâ' bân rèng towa mangkèn nèka ta' padâ, kè. Rèng towa lambâ' nèka èman, rèng towa mangkèn nèka nèser. Mon rèng towa lambâ' nèka èman. Dia itu, maaf ya, tegas, ketat ka ana' itu kèng èman. Èyatorè, Jong, mon ambu, Jong, dâri dâlem Ki Lutfi, bân. Èyatorè mon ambu, mon kèng cè' maksana. Èyatorè. Kèng ta' langkong, iyâ, nyo'on sapora. Ta' ollè ngakan mon ta' marè ngarè', bân. Lambâ' bâdâ dâ' iyâ, enna, mon lambâ'. Jhâ' ngakan, yâ, Na', mon kèng ta' ngarè', yâ. Kèng èro ta' èkandhâng, mon ta' possa, jhâ' ngakan, tampèlè bi' koma. Ndak apa-apa, ndak apa-apa, jhâ' eppa'. Eppa'. Embun dâ' iyâ kèya. Mon èbâlâi. Soro jhâ' ambu ko. Èbâ ngarè'. Jhâ' sakèng bân bâdâ dâlem Ki Lutfi ta' rèng la èkèrèm bân ko. Dâ' iyâ mon lambâ', kompak karowa mon lambâ'. Mon satèya, jhâ' ngakan bânnè, Cong, na'. Mon ta' ghellâ' ngarè', padep-keddhebbhân ampon. Engko' satana. Ya, dâ' budhu. Sèttong èpaserret, sèttong èlorghâi. Mon parlo èocol. Adâ', Pak. Dhâddhi mon lambâ', paè', jhâ' majâ' kerras bân kaana'an, bân ta' nèser. Saporana, engko' bânnè ta' nèser, engko' èman. Pong-pong ghi' satèya. Bâbâ rèya mon lalambat ghu'-lagghu', ta' nèng bâlâi orèng, bisa malaèn. Apa yang terjadi, saudara-saudari, mangkèn? Apa yang terjadi, wahai papa bunda? Ta' langkong nyo'on sapora. Ada berapa kasus kriminal embu' èpatè'èn bân ana'na dhibi' nèng è TikTok-TikTok rowa? Betul? Ada berapa orang tua yang ditukul? Ya marah, dan dipupu. Marah lah, ya col bâdân rè lah. Dibok, anu, pakai bogem mentah. Èpajendhâr eppa'na bân ana'na. Gara-gara apa? Maaf. Minta pèssè mellèya narkoba ta' èberri'. Apa kèng la matè kabbhi bâbâ rè kan? Takerjhât mon satèya. Gara-gara napa? Bâdâ sè nyekkennè, bâdâ sè alorghâi. Coba sekkennè kabbhi. Èsabâ' nèng è dâlemma Kè Lutfi, pategghes, Pa', eppa' bân embu'. Apa yang terjadi? Ghu'-lagghu' sè nyaman abâ'. Rosakka zaman nèka tidak bisa untuk dipungkiri dan dihindari. Tapi rosakka zaman ka'dinto akan berlalu begitu saja bila mana anak kita punya filter yang kuat, sebagaimana ikan yang hidup di lautan, di mana airnya asin, tapi tubuh ikan tidak ikut asin. Sè mèkkèr-pèkkèr jhâ' la kopa' malolo rèya. Dhâggi' sè mèkkèr-pèkkèr. Wih, iyâ, iyâ. Lah, iyâ. Pokok ta' langkong nyo'on sapora. Jhâ' iyâ-nyèyaè la-bâlâna eppa' nèng è adâ'na ana'. Mèlè ta' jân manja. Ghulâ palèng bâji' ghulâ. Ongghu nèka. Palèng ta' setuju ghulâ. Eppa'en malaè, embu'en ka'dinto pegghel nèng è adâ'na ana'. Ndak boleh itu. Salah itu. Iyâ, ro la, ro pegghel ro la. Ro sè jelada iyâ ro pegghel ro. Ro berarti perpan kejadian ro. Nèser èngghi, Kè. Ta' langkong nyo'on sapora. Eppa' bân embu' nèka tadâ' bhidhâna mon ka ana' pagghun padâ nèser. Tapè, ta' langkong nyo'on sapora. Nèser nèka mon terros-terrossaghi, buruna pas dhâggi' akan menghasilkan manja. Empèyan makè soghi, jhâ' pos-paampos ka ana'en. Ikhsyausyinu fa innan ni'ama la tadum. Hidup sederhana, karena nikmat itu tidak langgeng. Èngghi empèyan parpan soghi mangkèn. Ghu'-lagghu' empèyan, maaf, maaf, san la ancor usahana. Ana'na empèyan sudah tidak terpenuhi kebutuhannya. Ngèco' ghuru ghu'-lagghu'. San la èokom, adâ' orèng pas ngoca', "Ta' la èokom, Mat." Dâ' remma, Mat. "Ta' la èokom, Mat." Jhâ' rèng èbâlâi bân, ya, ta' la èokom, Mat, rèko. Kenapa? Karena dia sudah merasa enak. Dia tuh sudah merasa nyaman dengan dituruti apa yang diinginkan, dituruti, apa yang diinginkan, dituruti. Di budina tadâ' eppa'en bân embu'en sè ètoro'aghi. Apa sè ètoro'aghi jhâ' rèng abâ'na la ta' andi' apa? Dina orèng sè patadâ'. Dina orèng sè patadâ'. Alakowa mellas, gengsi la. Enggak lah. Kaulâ harus menyampaikan ini. Kenapa? Karena mungkin terjadi itu di mana-mana. Terjadi di masyarakat. Karena mangkèn nèka wisuda, berarti kaulâ harus membahas tentang pendidikan. Dan pendidikan yang paling, apa, masalah pendidikan yang paling krusial hari ini yaitu Shalatu wassalamu alaik. La para' sobbhu rè, kana'. Mon la cè' sapadâ iyâ rè, kana'. Para' imsak kala. Oke. Berarti empiyan kan sudah mulai terasa, kan? Iya, iya. Ah, begitu. Oleh karena itu, jangan salahkan siapa-siapa bila mana ana'na empiyan ghu'-lagghu' menjadi tokoh, menjadi pelaku-pelaku kriminal dan pelaku-pelaku kejahatan gara-gara panèka. Mangkana ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Ghustè Kanjeng Nabi ghuru bânnè jâ'-ghâjâ'ân sè adhâbu, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Bânnè jâ'-ghâjâ'ân sè ghuru warning kepada kita, perhatian kepada kita. Bahwa sè madhâddhi Yahudi, Nasrani, Majusi, rè eppa'an. Rèng towa duwâ'na, eppa' bân embu'na. Mon aslina ana'na ro bersè, kèng eppa'na bân embu'na, bâh, nga' jârèya, bâh, nga' jârèya dhâddhina. Begitu. Nèka bânnè kèng ghângghu Nabi sè adhâbu nganèka. Jadi biar jadi perhatian dan itu berlaku sampai hari kiamat ghu'-lagghu'. Paham iki? Ngartè, sènga' ngastètè. Sè ka'dinto pamator. Saporana, saporana, saporana. Ghulâ ghi' buru ta' nyaman ka kèyaè. Polana bâdâ kèyaè apa sè? Kè Muwafiq la rabu kaadâ', bâh, ghulâ pongghâ kaadâ'. Bâjâna Kè Muwafiq acaramah kaadâ'. Bâjâna ghulâ, nèka ghulâ teppa' ta' patè tao ka atoran ghulâ. Mangkana nèka ghi' bâdâ Kè Muwafiq, marèna Kè Muwafiq Imamuddin. Kan nèka bhender kan tello'an kan? Èngghi Kè Muwafiq, Kè Lutfi, Musleh tambâ'ân, dâ' iyâ ra. Jâ' tambâi dhibi', yu. Sè ka'dinto pamator, korang bân langkongnga nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.